الشفاعة يا رسول الله اشفع لنا يا حبيبي. يا نبي سلام سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام سلام عليك صلوات الله عليك. Ku ingin ku bermimpi menatap wajah kasih, wajahmu Nabi kekasih hati yang ku rindui. Andaikan nanti aku bertemu denganmu dalam mimpi tidurku, cium tanganmu wahai Nabiku kasih padamu. Rasulullah engkaulah teladan, namamu tak akan pernah hilang, kasihmu Nabi selalu ku kenang selama-lamanya. Ya Nabi salam salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam salam alaika salawatu